Once again, we want to welcome you, and it's been a while not meeting in our afternoon or evening prayers. But of course, bazalwane, it has been this really running around. But I'm happy we are back again and we spark on. Yes, there's this song which I love. As though my voice is giving me a problem, but I just want to try it. When we walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on our way. While we do His good will, He abides with us still, and with all who we trust and obey. Trust and obey, oh, there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Not a shadow can rise, not a cloud in the skies, but His mighty drive it away. Not a doubt or a fear, not a sigh or a tear can abide while we trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Not a burden we bear, not a sorrow we share, but our toil will to gracious repay. Not a grief or a loss, not a crown or a cross, but His mercy we trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. But we never can prove the delight of His love until all on the altar we lay for the favor He shows and the joy He bestows are for all them who trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Then in fellowship sweet, we will sit at His feet, or we will walk by His side in the way. What He says we will do, where He sends we will go. Never fear, only trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Amen. Let us pray. Sithandaza egameni laNkulunkulu Uyise neNdvodzana naMoya Ingcwele. Amen. Babe lolungile, siyabonga ekuthambameni kwaleli langa. Sibonga nje, Nkosi, kusibuyisa nekusivuselela, Nkosi, ukuthi ngaphandle kwekwethemba. Nekuthobeka sente loko lokushoko angeke size sikhone kujabula. uNkulunkulu wethu lonamandla onke, kujabula kwethu kusekwenteni intsando yakho. Namanje ke Nkosi, ekushoneni kwalelilanga lanamhlanje sidinikela Nkosi esandleni sakho nasesaweni sakho ekuvikelweni nguwe Nkulunkulu. Wena lo ukhona itolo, ukhona namuhla, uyakuba khona naphakade. Moya wakho loyingcwele Nkosi uthele etikwetimpilo tethu, sihambe Nkosi ngekwesaba wena nangekwenta intsando yakho, kuze kuthi Nkosi ekugcineni kwako konke sitholakale Nkosi singilabalungele nalabafanelekile Nkosi kwenta nekuhamba ngekwetimiso takho. Thululela-ke moya wakho longcwele etikwethu, wente mathanda Nkosi etimpilweni tethu, liyawudunyiswa libongwe lakho ligama Kristu ngoku kwanakunaphakade. In Jesus name, amen. Asitihlole sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Babe wethu losezulwini, siyatitfoba, siyavuma kutsi sonile kuwe, ulicala letfu. Sonile ngekucabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente. Ngenxa yeNdvodzana yakho Khristu iNkosi yetfu, sitsetselele konke lesikwencile. Usente sikhonte ekhamba lokusha kute ligama lakho lidunyiswe. Nkulunkulu Somandla, sawukela sithethelele tono tetfu, sigcine eqondweni lokunini nanini ngaJesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Sitawuqala ngelihubo, lihubo lanamhlanje nantsambama, lihubo 107 from verse 23 to verse 43. Labanye babehla benyuka ngemikhumbi elwandle, babephila ngekuhweba, bebaphila ngokudvweba. Bayibona imisebenzi yaSimakadze netimangaliso takhe ekujuleni kwalo. Wakhuluma kwavuka sivunguvungu, sadlodlobalisa emagagasi elwandle. Abatsatsa abajika etulu, aphindze abagoboncisele ejuleni, badzimate batfutfumeliswa kwesaba, badzayitela bayenza njengemuntfu nadzakiwe, lwati lwabo lwefika lapho luphela khona. Base bakhala kuSimakadze basesekulolo lusizi lwabo, wabakhulula kulo. Wathulisa kubhenguta kwelwandle, emagagasi alo abindza. Bathokoza ngoba kwase kuba nekuthula. Wabaholela esikhumulweni lesicondzile labebacondze kuso. Akabongwe Simakadze ngemusa wakhe ngekwentela bantfu imisebenti lemangalisako, abaphakamise emkhambatsini wesive, bamdvumise emhlanganweni webaholi. Imifula wayiguqula yaba lihlane, tiyalu toma taba lubhubhushi. Live lelivundzile laba lugagadu ngenxa yebubi betakhamiti talo. Waguqula lihlane laba ngumena, umhlaba lowomile kwamila tiyalo. Kulapho-ke kulapho abeka khona labalambile, baqaba bakha khona imiti yabo, bahlala batinta. Balima emasimini, bahlanyela tivini, bavuna sivuno lesikhulu. Wababusisa bandza kakhulu, netifuyo tabo tandza kakhulu. Babuye bancipha baphunguka ngenxa yekucindzetelwa nangekuhlushwa. Watsela kwedzelelwa Etikhulu watsela kwedzelelwa etikwetikhulu, wabazulazulisa ehlane lelide indlela, kodvwa waphakamisa labampofu wabakhipha elusizini, wenta imindeni yaba njengemhlambi yetimvu, labaqotho. Labaqotho bayakubona loko bajabule, kodvwa bonkhe lababi bayawuthula. Lohlakaniphile akaqaphele letintfo, bantfu abayiqondisise imisebenti yemusa waSimakadze. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Joel chapter 2 verse 21 to 27. Ungesabi wena live, jabula uthokote ngempela Simakadze wente tintfo letinkulu. Ningesabi nani tilwane tesiganga, ngobe emadlelo asaneluhlata, tihlahla titsela titselo tato, umkhiwa Nemvini nako kutsela titselo tabo. Jabulani, nine sive saseSiyoni, tfokotani kuSimakadze Nkulunkulu wenu, ngobe sewuphindze ngobe sewuniphe umfundisi wekulunga. Unithumela imvula lenyenti, imvula yasekwindla neyasentfwasahlobo njengakuqala. Tindzawo tekubhulela emabele titawugcwala tivuno talokutinhlavu, imiphandza itawugcwala iphuphume ngeliwayini lelisha nangemafutsa. Ngitanikhokhela kuloko lokudliwe sikhonyane ngaleyo minyaka. Loko lokwadliwa tibotfo nesigegedlana nelifu letinkumbi, imphi yami lengayitfumela emkhatsini wenu. Nitawuba nenala nidle nize nesutse. Nitalidvumisa libito laSimakadze Nkulunkulu wenu, lowente timangaliso emkhatsini wenu. Sive sami singeke siphindze sihlazeke. Niyawube seniyati kutsi ngika-Israyeli, nekutsi nginguSimakadze Nkulunkulu wenu, nekutsi futsi kute lomunye ngaphandle kwami. Sive sami singeke siphindze sihlazeke. Akudvunyiswe, I'm sorry. Siphela lapho sifundo sekuqala. Yes, sengathi ngifunda lokhu. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni Elisha encwadini yemvangeli Matewu sahluko 16 sicala kufunda kuverse 1 kuya 12. BaFarisi nebaSadusi beta kuJesu bamlinga. Bamcela kutsi akabakhombise sibonakaliso lesivela ezulwini, kepha yena wabaphendula watsi, Nali nalishonako lilanga niyaye nithi litawubalela ngobe sibhakabhaka sibhejile. Nasekuseni niyaye nithi lamuhla litawukuna ngobe sibhakabhaka sibhejile sinemafu. Niyakwati kuchaza simo sesibhakabhaka kepha anikwati kuchaza tibonakaliso tetikhatsi. Situkulwane lesibi nalesiphingako ngekungetsembeki kuNkulunkulu sifuna situkulwane lesibi situkulwane lesibi nalesiphingako ngekungetsembeki kuNkulunkulu sifuna sibonakaliso kepha ngeke sithole ngisho nasinye ngaphandle kwesibonakaliso saJona wesuka lapho wahamba. Batsi nabewelela ngesheya kwelwandle, bafundzi bakhohlwa kuphatsa sinkhwa. Jesu watsi kubo, Nibocaphela ningangenwa yimbiliso yebaFarisi nebaSadusi. Baze bakhuluma bodvwana batsi, Usho ngobe asikatiphatsi tinkhwa. Kepha Jesu akwati loko watsi kubo, Nine bantfu bekukholwa lokuncane, nentiwa yini kutsi nikhulumisane nodvwana ngekutsi kwentiwa ngobe nite tinkhwa? Anikeva namanje? Anikhumbuli yini? Mhlazane ngihlephula tinkwa letisihlanu. Letasuthisa emadvodza latinkulungwane letisihlanu nekutsi nagcwalisa emabhasikidi lamangaki. Tona letinkwa letisikhombisa letesuthisa emadvodza latinkulungwane letine niyatikhumbula yini? Nagcwalisa emabhasikidi lamangaki? Aniboni ngani kutsi bengingakhulumi kini ngesinkwa, kepha qaphelani imbiliso yebaFarisi nebaSadusi. Base bayabona bafundzi kutsi abengasho yona imbiliso yesinkwa, kepha abesho timfundiso tebaFarisi nebaSadusi. Siphela lapho sifundo sesibili. Ngicela sithandaze. Babe, sesibongile lakho lelivi futhi liphilile. Qhubeka Nkosi, usondle ngalo, ikusuthe Nkosi imiphefumulo, njengoba Nkosi sike sahlabela sathi sinkwa sasezulwini lesisuthisa imiphefumulo, onyama ingukudla. Yebo, siyabonga Nkosi, egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu, amen. Praise be to God. Sijike emakethe, siyabuya bangcwele. Jesus, Jesus.